Rohingya ókkol Bormát tákite ál gorí baade dán ín daiyóre tara bañdí ek zagattú ek zagat loizaite ekkán jiníc bicí zorurot, yían óilde fuñcá. Tóile eçé yó endilla boóut zone din mozuri ham goríbar cómot mazé dán daáito za. Taráttun e fuñcá yían zorurot bicí. Tói ehón añára vidiyo ibár mazé saiyúm de endilla ekkán fuñcáre keéngorí banaiyúm ar ki ki lage. Tóile ekkán endilla fuñcá banaite foóila cúruttu onorá loiban de uggúa fuana suári gasór guijjattú sair át haçi loiba. E suári gas yían haçi loi baade siriyóre tin borat goríba. Tói héntu ek falla loiyóre ekkán ekkán fuñcá bonibó. Tar de asé sair átta suári gas yían loiyóre fúañr mazóttu dui át loiba. E matáttu ek át, o matáttu ek át rakíba, dak diba. Tói baade e duní matár dui át yíanoré muinna gorá foribó, ar mazór yíanoré sañsíyoré cúndor gorí ekkán fuñcár cokól bana foribó. Tói fuñcá hoóde yían honó cúdu suári gas di banai fare de noó, Bormát tákite gas diyó boóut zone banaitó. Kintu gas hoóde yían doró de hétolla bicí doró ói táke, hañdor mazé zobór bicí ó. Hétolla suári gas ekka ekka leske de yíanolla zobór hom ó. Hétolla bicí maincé fosón goré de suári gas di fuñcá banaibálla. Ar mazór yíanoré sañsíyoré cúndor gorí ekkán fuñcár cokól bana foribó. Onorá vidiyo mazé cúru óite céc foijjonto dekíba de mutafek ekkán fuñcáre keéngorí sañsíbo de yían buzí faribá. Tói onorá dekódde mutafek ehón fuñcá banai óigiyoi. Tóile e mutafek gorí onorá góror mazé yó nize baze fuñcá banai faribá.